Isamaa võtab ennast Estonia poole pikalt. Давно мы так Севастополь сделали бы. Хулукс, стали тут хулукс ляйнут. Кес он хулукс ляйнут? Кес отсутствует, не сугусет отсутствует тевет. Не, мис не отсутствует веган. Но мина, вы айнт... Endake, enda seisukoht ütelda. Aga see ma täielikult ühendan rahvaga. Sest rahvas enam ei kannata. Nälgivad lapsed, 20 aastat me olime vabad ja nälgivad lapsed. Mis tulevik meil ootab? Selge. Arvatavasti tulevikus nad ei mõelda. No noored, mis siia kokku toob siis täna? No ma ruski. Ruski, почему здесь сегодня? Она говорит, что он викуха скажет у нас все. No как? Тоib küsida, mis pillilugu täna mängitakse ja mis põhjusel? Tohib küsida? Raha ja aise. Nii, mis see tähendab? Raha eest saab kõike, isegi pillimängu. Nii et olete palgatud või olete siin missioonitundest? Ei mingit missiooni. Ei mingit missiooni. Kuna kes ikka tahaks nii kõrged elektrihindasid, muidugi tahaks madalamaid. Mis selleks tuleks teha, et... Trummi lüüda näiteks, tulla kohale, lüüa trummi, et kõik kuuleksid. Kivem opi on, jah. Ta kõvem paukuda, seda kõvem paukuda. Tunnustame kivade algust. No siin on nüüd keegi tulnud Eesti asja ajama, Eesti lipuga. Absoluutselt, Jüri Jöö, jumal hoidku, ma pole Jüri Jööl veel tõrvikuga väljas käinud, aga täna lähed. Aga on siin mingi suurem eesmärk ka siis nüüd tänase? Eesmärk on ikka endast märku anda. Elu on karm, natuke võitlema. Ja siin on selline sõnum siis Eesti rahvale. Tähendab majandusministreid ja selline sõnum. Rahvas ei ole rahul, et majad võetakse käest ära, kuna neid ei jõuta ülal pidada. Rahvas ei ole rahul, et elektrihind on niivõrd kõrgeks tõusnud, et lihtsalt ei jõua maksta. Ei julge enam televiisorit öösel käima panna või õhtul. See kõik võtab elektrit ja see kõik maksab raha. Vaba turm, elektrivaba kodu. Ma ei jõua enam patta. Ma ei jõugi enam telekat käima panna. Elektriarve tuleb. Seda ma jõu maksta. Kõik, kes te siin olete, te võite meiega ühineda. Kui teie tunnete, et elektrienergia on liiga kalliks läinud. Kui te tunnete, et te ei jõua. Maha parts, maha parts, maha parts, maha parts, maha parts, maha parts.
Astu tagasi! Marki, astu tagasi! Marki, palun tule lahti! Milleks olete siia tulnud täna? Ja tulge kindlasti edasi! Me vajame kõik ära! Läheme natukene veel edasi ja mahutame ära, sõbrad! Kas tohib küsida, mis eesmärgil on tulnud täna siia? Plakati peal kirjas, elektriin. Ainulta põhjus. Eks seal tegelikult on neid, need ämbrid on kõik siin auto peale välja pannud, et neid on seal päris hulka. Sealt võib peale võtta. Mis täna siia toob? Ma eks ikka elektriin, mis muud. Ainulta põhjus. Võtku kasvab ja kaasiind veel takka otsa. Mida veel tuleks teha, et ravida Eesti riiki natukene? Peaks ikka rahvast kuulama. Kas ei kuulata viisavalt? Aga praegu teeb küll tõuke mulli, et igasugused kreeklased on tähtsamad kui oma rahvas. Aga kes ajab Eesti asja? Kas sina ajad Eesti asja piisavalt? No tahaks natuke neid ka torkida ja olen torkid ka, aga juhu on vähe torgitud veel. Selge, vaatame, mis ta tõlgid. Tänane rahvahul! Peab Johan Partsi tõsiselt mõtlema panema. Aeg on võtta poliitiline vastutus ja tagasi astuda. Ja me ei lase Eestimaad ära rüüstata. Me ei lase meie inimestel põgeneda selle parempoolse valitsuse eest välismaale. Me ei nõustu sellega, kuidas meie valitsus kohtleb kreeklasi. Ja samas, kuidas kohtleb oma rahvas. Kuidas meie elektriarvete arvelt võetakse raha ja suunatakse see Kreekasse. Ma luban teile, et sellised üritused nagu täna ei lõppe enne, kui Johan Parts on võtnud oma 7 asja siit samast majast ja kolinud sinna, kus on tema koht. Ausalt öelda ma ei kujuta jäägi ette. Siin on selline loosung Parts lenda ära. Ma tahaks öelda seda, et siin majas on praegu ka niisugused inimesi, kes arvavad, et nii peabki olema, et nii ongi see saatus ette öelnud, hinnad lähevad mürinaga üles, olgu see elektriin või olgu see kodukulude hind ja meie kallid ajakirjanikud juba tee peal küsisid minu käest, et kuidas siis ikka niimoodi, et kas te tõesti arvate, et midagi on võimalik teisiti teha. Ärge uskuge seda juttu, et mitte midagi ei ole võimalik teha. Ärge uskuge, et seda juttu, et ainult see valitsus on püsiv. Ma tahan teile kinnitada, ja jüripäeval ikka vahetatakse neid
inimesi, kes hakkama ei saa välja. Ja see kehtib ka praegu, see kehtib ka selle seltskonna kohta, kes on praegu valitsuses. Ja Raamas on sellele seltskonnale ju õige mitmel korral öelnud, et hakkake nüüd lõpuks minema ja täna annab Raamas neile hundipassi. Me oleme oodanud juba 6 aastat. Me oleme vaadanud ja oodanud ja mõelnud, et millal nad sellest ise aru saavad. Nüüd meil aitab Parts välja. Täna on Eestimaal järjest rohkem neid inimesi, kes kardavad kaotada oma kodu. Sellepärast, et elektor on kallis. Sellepärast, et soe on kallis. Sellepärast, et toiduainete hinnad tõusevad. Kas see on õiglane? Ei! Me oleme siin sellepärast, et valitsus on meid petnud. Miks valitsus petab meid? Ei tohi elus seda teha. Ja tegelikult see lubadus, et kodukulud alla viia. Selle asemel on kodukulud tõusnud. Meie valitsus valetab meile täna. Õige! Siin saab olla ainult üks otsus. Rahvast tuleb järjest juurde. Eelmisel korral oli meid vähem. Sellel korral on järjest rohkem. Ja järjest rohkem tulevad neid inimesi, kes ütlevad. Valitsus astuu tagasi! Valitsus astuu tagasi! Обещания, одни обещания, обещания, еще раз обещания. Цены растут, расходы растут, расходы на продукты растут, расходы на жилье растут. И поэтому правительство должно что сделать? Тут тяжело. Я пришел один раз к министру и сказал, что если вы не хотите с ценами бороться, давайте повышаем заработную плату, добавляйте дотацию и повышаем заработную плату, плату работников. На что он сказал, идите бастуйте, если хотите повышения заработной платы. Meile kõigile tehakse ilmselgelt praegu liiga. See sama Eesti valitsus, meie oma valitsus, ei arvesta üleüldse meie soovidega tahtega. Meile lubati enne valimisi langetada kodukulusid poole võrra. Nii kombineeriti, mängiti, valetati ennast valitsusse. Nii valetati ennast riigikokku. Ja siis tõsteti kodukulud taevasse. See on poliitiline otsus. Tõsta teie arvelt, raha koguda teie arvelt. See on meie valitsuse tahe. Me ei pea sellega nõustuma. Kas te mäletate, kuidas hiljuti bulgaarlased kukutasid oma valitsuse? Just elektri hinna pärast. Siis me saame sellega ka täna toime. Valitsus maha! Elagu! Elagu Eesti rahvas! Должно, люди должны высказать свое отношение, люди должны выступить единым фронтом и сместить правительство вместо этих проектов в Иордании и других странах. No nii, me oleme siin majandusministeeriumi ees mingil põhjusel, et olge kena tutvustage ennast ja rääkida, miks on rahas siia tulnud. Tere, ma olen Eldo Kannuk, olen Eesti Keskkonnaerakonna liige ja samuti ka Eesti Tarbijakaitse Liidu esimees ning olen väga mures selle elektri kõrge hinna pärast, mis on viimasel ajal tõusnud mitte 50%. Aga kui te kuulete, kuidas rahvas siin mõelda, et need põtted, kaasa mõtted on rohkem kui üks, kui mina. Nii et ma liian, et kui me ise ennast ei kaitse, siis ei kaitse meid mitte keegi. Kas tõesti rahvast petetakse, nagu meile siin öeldakse? Ikka, tähendab, selles mõttes petetakse, et kogutakse rahva käest raha ja selle arvelt ühesõnaga, ma mäletan seda ise ennem, kui kunagi oli elektri hinda vaja tõsta, siis valitsus helistas ja olin hinnaregulaator, elektri hinnaregulaator, ütles, et tuleb hinda tõsta ja seda, et ei vaja maksu rohkem saada.
olukorrale Eestis elektri hind tõstab meie kaupade hinda. Sellepärast, et... Aga kas ei ole tõhusamaid vahendeid, kui lihtsalt välja tulla häätust võidelda selle hinna tõusu vastu? Tähendab, need teised vahendid on kõik järgi proovitud, nad ei ole nõus need teised vahendid kaasa tulema ega teha. Muidugi on võimalik teha igat moodi, aga vastab, et see et ei mõju rahulik asjaajamine, et tuleb siis näidata, et me oleme olemas. Aga miks ei ole nõus? Miks ei taheta? See on siis, ütleme, maailmavaateline kokkulepe teatud erakondade poolt, et ei ole võimalik. No, kõige tähtsam on, see tuleneb sellest, et riigi, kusagilt on vaja riigi kasvat täita ja see on üks kõige lihtsam ja kerge moodus, kuidas riigi kasvat täita. Tulge, pange need arved põlema ja ajame valmsus. Midagi, mis ma ei küsinud, mida peaks rahvas veel teadma? No, tahan öelda seda veel, et elektri kättesaadavus ei tähenda seda, mida nõuab Euroopa direktiiv, et elektri oleks kõigil tubades olemas, vaid tähendab seda ka, et elektri eest tuleks tarbija jõuekohane maksta, et ta jõuaks maksta elektri eest. Arts, astu! Juhan Parts, sinust peab saama normaalne inimene. Sa pead aru saama, me ei jõua maksta enam su elektriarveid. Meie kodukulud on niivõrd kõrged, et me peame Eestist kahjuks välja kolima, kui sa samamoodi jätkad. Kõigil, kellel on elektriarveid, saame südame rahu, paneme nad siin samas majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ees põlema. Pange aga hea meelega. Siis saab ehk Juhan Parts aru ja saab oma halvadest vaimudest lahti, et Eesti inimesi ei tohi niimoodi löörida. Tublid olete, tooge veel arveid, kui teil on. Tooge arveid, paneme nad põlema. Vot selline minister meil on, ta on kaelupidi ämbris. Ta peab astuma tagasi, sest ta ei muutu paremaks. Parts astu tagasi! Astu tagasi! Parts astu tagasi! Parts astu tagasi! Parts astu tagasi! Parts astu tagasi! Ja head siin viibijad, tähelepanu, ligi 1000 Eestimaa pere jäi eelmisel aastal oma kodust ilma, sest nad ei suutnud kasvavate kodukulude tõttu enam üüri maksta, enam pangalaenu maksta, enam elektri arveid maksta. Palun võtke need küünlaksid koodiumi pealt, paneme need solidaarsuse märgiks nendele peredele ümber selle majandusministeeriumi põlema ja loodame, et IRL-i ekskavaator neid kokku ei lükka. Paneme need, asetame ümber ministeeriumi, et nad põleksid siin, kuni Juhan Parts tööle tagasi tuleks ja aru saaks, mis on Eesti riigis valesti. Te olete suurepärased olnud. Väga hea meel on, et Eestis on nii palju inimesi, kes tahab elu muuta. Ja kõigil, kellel on lüünad, paneme need ümber ministeeriumi. Need plakatid ja tõrmikud, võtke koju kaas, et me saaksime siia veel kord tagasi tulla, kui neid ei kuulata ja siit edasi marssida. Parts, ära raiska Eesti rahva raha! Parts, ära raiska Eesti rahva raha!
mis siin täna toimus, mis pärast rahvas on kokku tulnud siia? Ikka nende valede valitsemiskulude pärast. Mis see tähendab täpsemalt? Mis see tähendab täpsemalt? Eesti valitsus raiskab Eesti rahva raha. Mis nad teevad selle rahaga? Mida ei tohiks teha? Ja nad siis ikka ostavad banaane ja ma ei tea mida kõike. Järelikult nendel on ikka veel vähe, sest nad ikka meid veel nöörivad. Miks te arvad, miks nad nii teevad meiega? Sellepärast, et saad kui palju mind pildistatakse. No te näete väga kaunis välja, võib-olla selle kohast. Aga suur tänu, soovite midagi öelda veel, mida nagu siin välja ei öeldud täna? Järjest tuleb rohkem välja nende patu tegusid, millega nad on järjest jäävad rohkem vahele. Oma ebaväärika käitumisega ja... Suur tänu. Soovite oma nime ka enda? Mina olen Linna. Mis on täna siia kohale toonud? Eks eelkõige ikkagi elektriinud. Mis veel? Kas midagi pahandab siis valitsuse suunal või miks see rahvas on tulnud siia? No, kui ikka silmad lahti hoida, siis on ikka näha, et kõik ikka korras ei ole. Midagi tuleb ikka, et niimoodi enam minna ei saa. Mis te arvate, millest see tuleneb? Maailmavaatest või lihtsalt teisest erakonnast, kellel on teissugused eesmärgid või millest? Millest see tuleb? Asi on ikkagi mäda. Kus kõik on vaatad, on ju näha, et inimestel raha ikka väga napib. No mida teha? Kui riik on vaene? Kuidas seda riiki siis rikkamaks teha? Te arvate, et Parts ei ole huvitatud riigi olusid parandama lihtinimeste nii-öelda tarvis? No, seda on ju näidatud. Ta on seda ju näidanud või näitamata jätnud. Üdeks kas asja. Aga mida... Ta ju valetab. Mida ta valetab? Ta ju lubab kasuksed asju, aga ta ju ei tee. Tegust. Midagi, mis ma ei küsinud, soovite veel midagi öelda? Midagi, mis peaks olema oluline Eesti inimesel teada? Mul oleks nii palju öelda tegelikult. Kõige rohkem nagu ma ise enda pärast, nagu ma olen veel noorem inimene. Enda pärast nagu ei olnud ka täna siin, et rohkem nagu teiste pärast ja vanemate inimeste pärast ja nagu oma vanemate pärast. Selle pärast, et ma ju näen vähe meile raha peale elektriarveid millekski muuks, kuidas nad peavad kokku hoidma. Muidugi ka ju tööpuudus ja... Veel kord suur tänu kõigile! Kes tulid siia meelt avaldama, kes ei ole rahul sellega, mis Eestis toimub, millist võltsipoliitikat, röövelikku poliitikat IRL eesotsas Juhan Partsiga ajab. Läheme nüüd kõik koju, paneme küünla põlema, kustutame ära ja magama. Täna telekat ei vaata, sest elekter on liiga kallis. Aitäh teile! Kohtumiseni! Võitleme edasi! Väikese palga eest nagu üleval nii ema kui ka väike venda. Ja palk on tohutult väike.
ja siin oli just see jõulude paiku toimus see kõige suurem muidugi, see elektriarve, et jõulukingituseks tuli ikka nii suur arve, et jõulukingituste pealt juba päris kindlasti kokku hoidu. Ja muidugi ka üks jõulu laua peale vorsti sai vähem ostetud. Selge. Aga suur tänu teile ja ilusat koju jõudmist, et midagi paremat teile ju kuidagi teid aidata ei saa, kui valitsus ka ei aita. Nojah, kui ikka vaja, siis kindlasti tulen uuesti. Selle jaoks ikka aegale jääne uuesti tulla siia. Täna oli väga võimas ja kindlasti tulen uuesti, kui selleks võimalus on.